Jerzy żyje jak we śnie, już od paru miesięcy nie potrafi wyrzec się rozkoszy cielesnej, które daje mu demoniczna kochanka. Lecz ma wyrzuty, bo narzeczoną zdradza. W poniedziałek z rana z kamą się umawia, na odludziu czekać ma niespodzianka. Idą razem węgle nad urwiskiem chata. Kama zaprasza na wywar czarna. Stara maść pod pachy wcierana, obrzydliwa receptura trans ich wprowadza. Rozebrani do naga przenoszą się na sabat, aby spotkać diabła, którego wielbi Kama. Jerzy czuje, jak unosi się w przestworzach, leci obok demonów i wiedźm namiotłach. Wszyscy kierują się, aby złego spotkać pośród skał tron i jego ołtarz. Nagle poświata czerwona, zgromadzeni użyli broda tego kozła. Ogromna, okropna, skrzydlata postać dwupłciowa. Sabatnicy cześć oddają dla owego monstra. Dwóch kapłanów prowadzi kobietę pod ołtarz. Jerzy w niej rozpoznał swą kochankę Broza. Kama zachwycona, w szatana wpatrzona. Spełnia bez wahania jego rozkaz. Należy mi hołd dla swego pana tutaj. Całuje ona lewą stopę upadłego anioła. Całuje jego lewą rękę, tłum zarychotał. Odwraca się szatan tyłem, podnosi ogon, żąda: czarownico młoda, całuj, a nie się odciągaj. Po spełnieniu czynu Kama jest włączona w poczet braci i sióstr owego potwora. Skończony ceremoniał. Ona wchodzi pod schodą, znika w tłumie, w którym orgia. Muzyka i tu pod stóp na trawie, ciała w pocie i oliwie, rzucał opętane. Muskularny samiec przygniata ciężarem łono śnieżno-białe dziewicy oszalałej. Z chuci maksymalnej pomarszczona wiedźma tuli młodzieńca o krasie efeba. Jakaś brzemienna uprawia seks z diabłem, skazując poczęty płód na zagładę. W pieczarach gór skryci sodomici pod skalnym wiszarem parodia mszy. Zamiast ołtarzu kobieta naga, krew zamiast wina w czarze ma kapłan. Sabat, sabat, sabat. Obok kazalnicy demon przemawia, nad głowami nie jedna strzyga lata. Jędze jeży baby na krew łasę, ubiory lamie kreatury wszelakie. Ponad tym wszystkim pan złej nocy siedział na tronie w skale rzeźbionym, czujący pogardę i dumę zarazem nad rozpustą w trwającym sabacie. Przenoszący szyty,
cierpienie miał w oczach. Jak odchłań przepaście swych na twarzy zwierzęcia. Bezgraniczna mega odrzuconego od oblicza stworzyciela. Rozpacz bezdenna, jak przed wiekami przesłonił dłonią czoło i jęczał. Największego z buntowników potworną piersią teraz wstrząsało łkanie dziecka. Panie, czemuś mnie odrzucił? I wtedy zdarzyło się coś dziwnego. Blask łaski spłynął na niego. Zniknął kozioł w kręgu lśnień i jak feniks ku niebu wzniósł się. Się wyrzuty, spragniony struty, spieczone wargi i posmak gorączki dotyka dłońmi skroni pulsujących. Na podłodze doszedł śpiącą kamę, wykonywała ruchy seksualne. Poczuł od razu do niej po raz pierwszy i skierował się w stronę drzwi. Na dworzu trochę się orzeźwił. Zapinał spatos, poszedł z obawą, że zgubił medalion z halszką. Prędko odwrócił się po zgubę, lecz zamiast chaty zastał pustkę. Chata znikła, stał sam nad brzegiem urwiska.